لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Sere nta sere ga nta Alla n kanana, o da xa kuɲi. O da kawo ke xisun kuɲi. O da lemunun kuɲi, o da yaxarun su kuɲi. Xa da xa nga do me sobono Ousmane. O tollo no xanne war xay. Na tu inda xay nanti o do terenke nga me. O da Baku Jawo, a wo jo transfert to be no go maxa ka mo ke di sasa, o da kuɲa terenka. A ga sehene vidéo no be nu ga yan xo maxa ke waxati dangente. Sura kunga da hatambe no be no raga Maroc. Vidéo no ku kiɲoyi, o da mugu kundu xa. Xawontano. Ke ɲa ni yogo ti nangani daro metinindi, nda seho yogonu ko metinu kene gelle hari nga ma kati sagene suwina munda. Seho yogonu wa seho kudinna ncagiya kammu kedi yere anayi ma serga be na hakitidi. Bawni mitini keni mitini ɲayi, o da me ɲi dingira ɲayi office ɲa di. Xaraba ɲana seho ku gana koni kammu kedi yere. Ken daga na hanke ɲa di, terinkanda nan po gabe na na hakitidi. A tinti problème yogo wano ngani, hatambinnen cuwana ken problème noxondi. Ay ni simmay kontonto yogo wano ngani, hatambinnen cuwana ken noxondi. Nti hillandi, i ga sere be no xilli sarankullo. Problème yogo wano ngani, ho ho gani sarankulle ɲayi. An ga gambana, an ga gambana tana, a suxa wa ken problème diya. O ti problème sikkandi, i ga ti sere be no dangani hallanko. Problème hana be ga ti fofo gani hatambinne ɲa suwana ken noxondi, xa da vidéo ke wari. Konu na ke dabarini soronga kundu. Arabu monati suraqu. Awre henan torini wona Arabu ku su bonondi niti, Arabu yugono gol ɲankite. O ranta hokonno Araben da, o ranta hokonno Araben xannen da. Xanne ɲani xo xannun kutu moxo. Alla da wurgiye yogo ɲa xanne ke da. A da annabi ɲimme ɲankandi xanne ke di na ken xanne konno. A ga da kitabe be kinayi, kitabe ke kiɲoyi xanne ke di. Arabun xanne. A ri dina ke moxon koyo ken xanne di. Xa sere gabe da ke dina tuwaranta Arabin xanne konno. O ga ti hatambinne ma kawa duyi. Hatambinne ma kawa duyi. O ga na ti kawa dun taxu, o nta do kunku tenga, nan kunku ŋutu kawa dun taxu. Bori soninkon xannen noxondi, an ga na ti katini kawa dun te ɲayi, amma jukku sire koyayi. Ayeni jukku siren tayi. O ga ti hatambinne ma kawa duyi, o nta do ken kara. An ga na ti katini dundare ɲayi. Soninkon xannen noxondi, an ga da jukku be koyi soronga kundu jukku siren tayi. Katini dundare ɲayi. O na do na duwa daro. Dundare ni kebe ga di duwa daro. A ga heta kenga fofo ga wure ane gunte ɲanayi. Kawa dunte be kawante ngi me bane fofo ga wure ane gunte ɲanayi. O ma ti ku. O ga ti hatambinne ma kawa duyi. Anta dangoro ni yimme. Kubenu hay ke dabarini kundu Arabu. O ti an na serenga lagara la ha koyino kuyi nanti wa hi seda a na kuwa xanne ke konno. A ga na hoho ɲana na ku xanne ke hina walla kane. Puro kuna tu nanti wa hi seda i xaranŋunte ɲani. Xanne ke kara o maxsaro da ken ko o billa ga kiɲine yere. O nta xanne ke bonondini de. Soron do soron ga janga do ken xanne yi, na tu indi tananu ŋa nanti kebe ga xanne ke konno, a na hawu maɲa, irabu maɲa, sarifu maɲa, balaxa maɲa. A ga na la hatu indiro nanti ke tananta hotu a ti naranta xanne ke konno. Kubenu ga da xanne ke sugu, an paga di ya golle ŋari kundu, katta koni hatambinu. O ti an na wara tuwana ŋa na ti qala sha'ir, sugananti. Sugananti. A ga tini sugana kebe ti kundu, a hi Arabun cugana ɲa talin konno da. A na konno Arabin xanne ke ya di, a na ra hasari, o suno yi muɲon ko digame ke na ro di, mani xani, a da ko Arabin xanne ɲa di. A ti suganantiya. A ma ti Alla ti de. A ma ti faren xa ti, xa ti sugananti. Xa sugana ke digame ke rono hakkile ɲa di, a warno hadamaren maxundi. Xa puru na giya rayi, a ke ŋa ra mugu Arabu ɲa ga da ko Arabun xanne ɲa ga da na sagandene ken pina di. An ga na tirindi xa ku ɲimmenu suganun ti mani, an ta ken tu. Hara ga na tu an ta konno. Mani xane ga nta ken konno, hatan binnin xanne ɲa ni. A na du hunŋo yimme nanti nanto sugananti, o sugananti. O xa sugana yogo demi ke konno. Hara ga na digame ke ga ra worono hakkile ndanta saga konno. A ga na talibe karna, a na tali ke kara Arabun xannen di. Ke so na tuyindo nanti wahitu. O na do kubenu ga xanne ke mu ke ɲa do hotuye ɲana bane. O digamen na do no ɲi. Gella ga na xanne ke mu ke ɲa ga sere ɲana hotuwana. Xanne ke sugano ɲa hay ke golle dabarni. Nke dan ke ŋa. A ga na ɲi talin karna, a na Arabu ku talin kara. A ga na tali ke kara, o su na terinkati hakkile, torondo kiloncu. Xa na ɲa demi tali yogo mukku mama xasen ŋa kambon joxi. A demi tali yogo mukku kisima xason ŋa a jimin tantarneya. An ga na ken kisima xase tali ke do Arabe ke tali ke wutuni tondi hakkilen ŋa, soron ga fame be kitana kisima xase ke talen di, inta kitana Arabe ke xallen di. Mani xane a ga da Arabe ke xallen cu sunna ken ko na ko Arabin xannen di, ken ni hon xullen xannen ɲa, bane ken ni hon binnin xannen ɲa. Ke ni goti problème yogo do ŋa ni hatan binnin coɲara di. I ma dangori yimme. I hegara ɲa kubenu i ga jurubini me kamma. Xaranbure ma ga Demba Kundare me ŋa na i di, i kunna hayini, ko xaranbure ma ga da sere be wari kome, a ga renme ŋa na i no, a da ke ɲimme renme ke, i su ga na me ɲi kureni, hayini ko wulluwa. Xa Demba Kunda ti ke ni hore ɲa yi, i renme ke ni hore ɲa yi. I ku ɲaana dingira kallanke ŋa, i ɲaana kammundi tana ŋa no kunna wurera ɲa yi. O ga da toxo ke ko, digame ke liŋa ya da ga munda har sanca bati debo kudi. Xa renme ŋa na i kudi, ke jama di kundu, ma lemme ke tini kuda ŋa ni i ke ni xaranbure ma renme ɲa yi, i ke ni horo lemme ɲa yi. Jaxa hoho binne ŋa ni, Arabu yogonu maxa, o ga na ti Arabu yogonu maxa, ken ni o ga na digame ke haram parondi. A su ni kome ɲa yi. Bore Arabu ɲi ɲuŋi di, sembe ŋi di. I ra wa ke walla xo an ga da wari moxo be xa i nta sehene. Mani xa ni ga nta sehene, i da ɲa komo ɲa yi, hombinu. Ken da ga na ɲi hatan binnu ɲaxen ŋi problème ŋa. O da simma, o sun xawa simmene, o kubenu hate ke binne ŋa ni. Mani xan do ɲa kundu ka honundi duna di lenki. O na sahare murunu ke yi. Gambana gajangen ni hatan binnen cuwa xalley, a ga na ɲa o ga xanne ke mukku. Haro o président nun nan xawa kahini ke gambana o di nan gaja. An ga na ya tunu nanti ku ɲi menu benu ga ni président nun ŋa. Sigira xoro ɲagi maxa o jamanen di, ya ga highest office ndi o jamanu kudi. I ga na daga UN conference ŋa, United Nations, Amérique ma noxu tana. Mostly hatan binnin président ŋa na digamunu, an na dingira ke walla MT. Ken bire hon xullen cere xoren cu daga. Mani xa ni hon xullun duguta digamunu, hatan binnu ɲa hari digamu. Hara ga ra ɲa ken patan binne ga huwa konno. A ga kebe konno an xawa lungiye, because a bakka hatan binne ɲa raxendi. Hata xullen ŋa na digamunu, hatan xullen cu na taxu, i na concentrate, i na tarinka. Bori mani digamunu, hatan xullen ɲa digamunu, a na konno hon xullen xanne ɲa di. Hatan binnen tuwana ŋa na digamunu. Tuwana xoron ŋa hatan binne ra o witu. Sehe ŋa na kiɲe, an na holu ke su wari a su daga. Israël premier ministre ŋa na digamunu. Holu na hogu soxo na gabo. Hatan kullu ku wa ga na digamuno, hatan binnu ku na kun xa terinkana de, i ga na digamu hatan binnu ku hinan coxono. Jaxa gambana o golle, o do président cuwan xawa gilli, na gambana ku yaxe muru, na digame ke yaxe muru na gaja. Bora ga na gambana ku ŋa na hatan binnu ra lenki, o na ɲille o président nun cexe. Kebe ga ɲa kundu a ɲa ŋa xare munŋa. Awa kuyinde ɲana daga xantande. O ga munda on kiɲe dingira gabe be ke di boro da ke ko hatan binnen cu problème yogo wa su maxa. O ga na girno ho ga ni sarankulle ɲe problème yogo no ŋani. Xa problème lagare ke ni konu i ga kubenu xilli hallanke. Mo gari kiɲe suyi Samu Kamara sehe one by one. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.